Basi, apon basi dia. Nini dara ni bihik ta. Hingke tarpore? Bujiya. Saimano akebare bo sajak, mane bo onyo bwrwi nanai, ang onyo chwla nana hinwi akebare sajak, bor tabuk bo hingke kok kisa kok sai tongo. Hingke tabuk nini bwsa mangni tongo, bisingo nwng tabuk tamo tamo swnam sa borok. Mano tongkhe jono masa baknai ta, bakkhe ba. Jono masa baknai? Okay. Nwng khe tabuk sisa chwla? Ma ko sini taya? Sari, kaham kai sari. Mata sini taya, ha? Tini ko sini bula? Kagya hini tam proman tong ba? Nwng tini se bwsa mangni khibi phai tong khe? Bai tong khna di, por bai ta ang dobo dosi se kaijak bole, bong nuk to ang chwrai phuru no ang dara sonai ni thangpor bor ano hui toni rogo, apor bo kusu bejal khailai kha, kesu kusu thanglai kha. Tobo babu bai ama song walai se tobo babu khe bo ano swkang bwsanya chajagwi se kai rw ano dobo dosi khe apor bo kusu bothna khai kha. Tobo apor khe net rogo, net ni juguri ba net rogo kaiya. Abo bo sono sa abo? 2016 o. 2016 o kuno net kwrwi haja? Mane aphuru rogo mane tisaya kuda, mane aphuru rogo ba. Hingke nwng nini bwsai bai jabardasti ma kaijak hingke bai khe bwsa mangni mankha ba? Mane tong laikha chakha ba bwsa ba. Hingke tong laikha chakha hamjagwi no tong. Hingke aswk bwsa tongmani pore tini bahai hai wngkha ba? Aswk bwsa tongni life hai hingke? Boro bai ani bwsa bai tongo to kaijak kha mane. Kaijak khe to kogo ta, haiphano borok to bai ani bwsa bai to mane kese kereng mang sing tongo sat dino. Je a video sama hingkai a chwla nwng bai hamjagwi si a kaijak wng sa. Hamjagwi kaijak ya. Samni samni asengra. Mane believe khaya kha ba direct hindi norok chwng bichar khaima jaga norok khna di. Hindi para o direct khna ya. Bole para thani chwng aswk kwbangma borok. Chini borok kam kaj tong chwng yagar thangmaya bole. Jobordosti kainai sakai. An babu kayo jobordosti. Ni babu kayo jobordosti. Tamno nugui kaisa jobordosti. Mane an babu khe chwla ayang an bwsanya songdari nugui kayo ba. Ni kaisa na musung yale, bahai khe kaisa kha kaisa. Jobordosti kai. Babu ba amo to yang bulai tong bole. Ke bumano bachai thango ba, nijino ma kaisa. Bwsa gosi ano jobordosti kai kaisa. Nung asala na hamjak ya, nung bahai khe kaisa. To kaisa kaisa theng sa bwsa to mani khna bole. Bwsa abono main. Main to bwsa se bole. Bwsa tong khna bole, do kaijak, kaijak to kaijak, songsar wngkha kaijak. To kaham kwrwng tong nang bole, to chwrai, chwrai khwnai bo wngkha. Hai ta khe cherai ni bobisot tam wngnai? Actually, nwng nini cheraino nwng maya si kwrwi. Kuno school rok bhorti rok khlai kha? Bhorti khaibai kha, mangnai no English o. Hingke tagi yo chwraini khorcha khe tamo wngnai ba? Chwraini khorcha ang da nangmani rwnai ta, mane chwrai mane rang rok chaloknai, bwsano ang porima rok rwnai ta. Mangnai no de na masa no? Masa no rwnai ta, masa ang ani himya bole bwsa to bini bo bwsa ni. Okra, okra no rwnai na chwraini rwnai? Ang kusan chwla bwsa ni rwnai ta, ani Alex ni rwnai ta. Hingke Alex, Alex ni rwnai? Ani chwla bwsa ni rwnai. Hingke okra bo nini bwsa bwla sa, bo bo jodi nwng bai phainai hingke tam khainai khna? Ang to mangni, ang mangni. Kajina soi court marriage kari sinai tini no. Kajina soi tam dongma. Kai dongma soi.